Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lung khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 15, karian 9 khou rui 11. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Apu rui ata nzianmei kumcna ai ni nangniw ta nzian e. Aram nzian lungc khou nangniw bam ni e. Ai Apu latdanv guay piuna kamei rui nzianmei lungc khou bammei kumcna, nangniw ni alatdanv guay piu e thei, nangniw ai nzianmei lungc khou bam puni. Akhou naimei ramneila hei nangniw khou nai khang, kumna nangniw ramneila padik khang, ai rui nangniw khou mi guay hei sa tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai rui taanv dai taanc ngam mak ge, tiki ai rui taanvmei kathuic nthiammei tuang taanv khwan na sini, Ravguangc hym dai kandi khwang taanv e. Saint Dominic Savio. Khrista zanc khou bammei nzian diangmei chai kaina guay thiu, nangniw guay ta nthanmei tuang feast, Saint Dominic Savio tuang feast twna nangniw ta chaeng phang riulou e. Kadai swna Father, Sister nunc guay Salesian Congregation khou bammei kaguay ta chaeng thon riulou e. Heikumna thow kummei zanc Savio twna phokloumei, akhatni Dominic twna phokloumei kaguay, Dominic Savio zanc khou patron swna bammei kaguay ta neihlamei tuang feast na chaeng thon riulou e. Dominic tuang pary hei aniu kingchamh da khou, Saint Dominic Savio hei Saint John Bosco tuang chamna pang khou reyliangmei akhat swna bam khwan e. Kamei hei Murialdo twmei nam khou, Northern Italy khou, April buzaeng 2, 1842 khou hei pualou khwan e. Kumna kapui kapu zanc ruina Charles Savio akhatni Bridget na kaw khwan e. Charles kapu khatni Bridget kapui kanei hei ravchaptatmei khwan e. Heikum tina Saint Dominic Savio tei hei pualoumei ganv khou kapui Bridget ruina aniu pui Mary khou hei entrust lou khwan e. Katuang karit guay tei, na makuan nimei tuang rit guay tei phutlou khwan e. Aniu pui Mary le, nang khou mi na mpouh tei hei tiilou the, nang na di the, zaucsilou o twna kamei ruina tiilou khwan e twna pary khou aniu pa tow e. Saint Dominic Savio tuang pary hei aniu pamei ganv khou inspire swmei tuang mpeyna nai e. Hei kiu thu, katuang Christian panty lulung khou hei nuanc taanv mak khang twmei khou kamei latding dinglou e. Kumna Don Bosco, Saint John Bosco rui ni kata hei kha chui hangna khalou e. Nthanna lung khang, saint swmei tuang panty lung swna lung khang, aniu pui Mary tei hei chakhwang swna lung khang twna kamei alau khana ruina latryan swna dai thau e. Kumna mass serve sw thaumei hei tingkum 5 zaeng khou kamei kumna mass serve sw thau e. Tingmei pum hei kamei rav kalummei kaganv khang ni tiilou e. Tii ru nei sow bam kan do, tingsik bam kan do, chai bam kan do, kamei hei mass khou hei kumna tingmei pum tak mana gamam khwan e twna aniu pa tow e. Don Bosco ruina katuang pary kamei thei kamei tang hichuina hylou e samei hei, sam kiu thu, Dominic Savio hei kamei siamruai swmei khou neihla zaeng gayna siamruai swlou e. Kumna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tei nzian kandiu khang kamarup karianmei guay ta ni kamei ruina kabaina, rav kalummei khou khatni latgay samei khou, akhatni khat khat ta guat sw datmei tuang lam khou mpeyna hylou e. Kumna zaeng nei khat hei kapammei ganei khat khat ta agayna tabut siau lili khang swna tabut ta didimei sinthauna khan bam khwan e tu e. Kumna Saint Dominic Savio ruina kanei daeng khou pat gang lana, mazai khou ding lana, cross sin pat lana, kakhou khou rui cross sat pat lana, cross tei kanei hei khou silou lana, nang nei sw bam nimei hei, hei tei thak tho, khat khat ta siau dari tho, ata siau o. Nang nei khat khat phaan, nang nei ta siaumei phaan khang ata siau o. Kumna cross tei hei zauclou, Jisu Khrista aniu khang theiloumei zaeng khou ruina, nang nei kummei tuang swlou riu twna kamei rui kham twna kanei tei lunglayna Ravguangc zanc khou kanei tei marup gaymei sw dat kan e twna aniu pary sw ni pa tow e. Saint Dominic Savio kamei tingkum ruh buna de ringloumei. Heikumna Pope Saint Pius the Tenth ruina ta hei salou e. Heikummei chabuan kalau namei ruina kamei hei pumtan naina khatni bauna baptism tuang latryan kaguay tei hei ngak khang, kata hei titana mak khang twna ngakmeipu hei thu nthanmei saint kadi the twna kamei ruina sa khwan e. Heikumna Christian tuang nthuihmei ramlung twmei khou Saint Dominic Savio tuang panty khou ruina purity, piety, zeal twmei tuang kathumh khou hei kamei ruina dunmei swna guanglou khwan e twna sa e. Nthanmei panty swna lung khang, Ravguangc khou kaguayna kalou ngam khang khatni Ravguangc guangcdic khang rui Ravguangc hymdai kaniw khang lung guna taanvmei twmei tuang tei kamei rui nchilou e. Heikumna Saint Dominic Savio kamei ruina First Communion lamei ganv khou Easter Sunday, April tingchat 8, 1849 khou kamei ruina nthanmei communion tei reyliangmei khou swna tingkum chanei tangmei kaganv khou kamei laa kan e. Mi ganv khou tei latryan padeih dai kamei tuang latryan laalou e. Hei tuang latryan kiu thu, ai ruina nthanmei tuang sacrament, lunghlaic danmei tuang, nuan dawmei tuang sacrament akhatni nthanmei Eucharist, Holy Communion hei katupna laa ni de twna kamei ruina latryan swlou khwan e. Heikumna nthanmei tuang kaneimei khou nthanmei tuang feast, nthaekc nei bam puni do, feast bam puni do, kamei rui ngak swna ngai swna ngai ni, kagut naimei tuang thiak khou ngak ni de twna kamei laalou khwan e. Kathumhmei khou, arup arian hei Jisu khatni Mary hei twna kamei ruina latryan swlou khwan e. My friend shall be Jesus and Mary. Arup arian hei Jisu khatni Mary twna kamei ruina katuang latryan khou nai e. Kumna padeihmei khou death rather than sin, nuan taanvmei khang suang theihmei rui twna mei tuang khou kamei ruina tanna dinglou e. Poubauhmei Jisu Khrista ta nuan taanvmei khou ruina kazaeng tisina tiirynra bammei khang suang thu theihmei rui gay e twmei tuang kamei ruina kumna ding timna dinglou e. Saint Dominic Savio hei kamei alau de twmei khou sini aniu pui Mary tuang apostolate swna kamei ruina kaziap daihmei kumna kamei rui apui Mary tuang cham khatni chakhwang sw khang kamei rui karup kariangmei ta kabaina daina taanv talou e. Kummei zaeng rui kamei ruina salou e, ai hei taanv dai ta ngam mak ge. Tiki ai rui taanvmei kaguay thiam tuang na sini Ravguangc hym khang taanv ni de salou e. Kummei zaeng khou rui ziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou samei tei, ai rui nzianmei lungc khou tei nangniw bam o salou e. Apu rui ta nzianmei kumna ai ni nangniw ta nzian e. Heikumna nangniw ni khat khat ta nzianna bam o. Aniu khat khat ta nzianna bammei thei Ravguangc bam e. Heikumna nzianmei lou khou tei Jisu Khrista bam the. Kumna akhou naimei ramneila tei nangniw khou nai khang, kumna nangniw ramneila tei padikna nai khang, ai rui nangniw khou meic guay hei sa tuang e twna Poubauhmei Jisu Khrista sa e. Nzianmei tuang lulung tei simruai swmei khou nai, neihla zaeng gayna Ravguangc guangcdic khang taanvmei khou tei, kaimei kumei kaganv khou, aniu ringhpouc khou neihlana taanv ti thei, nthiam tuang na sini, katuang tigun tidai ngammei, kahym tidai ngammei maansei sw puni. Sei hei nthanmei Dominic Savio ruina aniu khang huayney khaloumei sw diu, kalun kaliak gay kanmei alau chabuan swna kamei thei kan khwan sini, aniu khang hei gay kan tuang lialou e, nthanmei panty khou lung o. Kummei thei Ravguangc rui chwnmei e twmei tei dinclou the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.